Pergi tanpa pesan. PRW Atang, ngomong-ngomong got udah kering. Aduh sayang, dari mana Neng Bohai datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang Bandani? Dari laut turun ke kali. Dari mana Neng Pani datangnya lintang? Kalau dari laut si Ita turun ke kali. Kalau dari mana kata Rura Aji Satria datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta Ita? Dari mulut Neng Pani terus ke hati. Kalau ujung lidi si Ita kepala merah. Jangan sedih tak. Kalau kala jengking si Bohai mati berdiri. Kalau nyari yang lebih, Po Ida dapat yang kurang. Cari yang lebih, dapat yang kurang. Pani masinglah masing lah bawa diri. Selamat malam, selamat berjumpa, jumpa kembali bersama Seni Lenong Betawi Cantel Group. Yang mana Seni Lenong Cantel Group di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Hamdan Cantel, diwakili bersama Bapak RT Peri, dan di bawah lindungan bersama Bapak Lurah Minata yang mana beralamatkan kami, yaitu Kampung Gempolsari, Polides, RT 002, RW 002 Sepatan Timur, wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin, pada kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan karyawati Seni Lenong Cantel Group telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon pada ini malam dengan sebuah judul cerita yaitu Hantu Menagih Janji. Cerita ini tentunya seru, seram, sadis, dan juga menggemparkan di mana kami mementas. Saudara, lain koki, lain masakan, begitu juga lain lenong, lain sutradara, namun ciri khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Nah, bagaimanakah jalan sepak terjangnya cerita ini kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Hantu Menagih Janji. Selamat menyaksikan. Bewok asli anak celincing. Pakai baju belum pernah dikancing. Siapa unta-inte nenek-nenek lagi sakit kencing. Remjana. Ditaksir gua anak ABG. Nenek-nenek Jos. Bewok yang tersebut Duta Masyarakat Tupadan. Ingatan si Bewok. Belasan tahun kerjanya bunuh rampok. Bewok perbuatan. Aina. Satu pukulan dia. Belum tengok pada kawan. Dimakan bayi dibuang saya. Layang-layang terbang melayang. Layang-layang terbang melayang. Terbang tinggi melayang-layang. Siapa bilang si Bohai kagak disayang orang? Siapa bilang kagak disayang? Siang malam kok ida terbayang-bayang. Jali-jali Bang Lai ini lagunya Nona. Jali-jali ini lagunya. Yang matanya jali Bang Lai mana orang? Oh, sudah cukup tengok kawan bagaimana. Anderson Meli jangan pulang ya. Ini tanah lah lega amat ini ya. Hujan melulu tiap malam. Berhenti pas gua keluar mah dia takut sama gua, jangan dia takut hujan. Iya. Anak ayam jatuh ke kali. Pae eta mamang. Mati. Orang kalinya kebanjiran tiap malam. Pae. Nih, kenalin. Si Kadut sebutan namanya. Daerah Celincing tempat ngebungkal Yaman Kadut kalau pengen tahu. Mengingat si Kadut punya kerjaan. Orang buas, raja kejam, tega. Nih manusianya nih kalau pengen tahu. Baik gini ya. Satu ingatan, dua pikiran si Kadut. Yang tunggu kawannya mau banting-banting badan bagaimana mesti. Kerang dijual pasar Tangerang. Tukang kerang menjual kerang. Tukang kerang menjual kerang. Kerang dijual. Jangan sembarang nona, kalau ngomong jangan sembarang, bikin sakit hati orang. Saya tarik putus talinya nona, saya tarik putus talinya, saya cari si Bohai mana orang. Iya. Cukup mengingat siaman kadut dikata kurang kagak lebih kagak. Pak Engineer, belum berangkat tampar saudara yang paling tua yang bernama si Boneng Eneng-Eneng. Tunggu kawan bagaimana mesti. Orang mah tunggu ke dalam setan. Kalau nggak salah rumah si Kadut. Nggak usah assalamualaikum, gua katok jebret. Tadi dulu kita sayang, sayang disayang, tadi cerai tak adanya. Sedang disuruh tak perlu mengantar lagi sayang. Sedang disuruh sedang disayang mana ternyata cerai muda apa rasanya? Pada kalau ternyata. Jali-jali kalura ini lagunya, jali-jali ini lagunya kalura apa yang masih sedih apa maunya? Layang-layang terbang melayang kalura binatang, sayang disayang jatuh di kursi terbang melayang. Layang-layang terbang melayang kalura binatang, sayang disayang jatuh di kursi tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Terbayang-bayang. Jali-jali kalura binatang ini lagunya, jali-jali ini lagunya matanya jeli apa maunya? Kalau ada kereta bulan, sayang disayang karena bintang meninggi hari. Kalau tidak karena bulan kalura binatang, sayang disayang tidaklah bintang meninggi hari. Kalau tidak karena Tuhan, kalau tidak karena Tuhan, kalau tidak bisa datang kemari. Jali-jali jago ini lagunya, jali-jali jago ini lagunya, matanya jeli kalura binatang. Buset. Berantem kalau musim basah, nges-ngos. Hawa dingin, soalnya dari siang nggak ada matahari tuh. Yang ada cuma Bang Mandor Samsul. Ya palak boleh borongan dia mah. Borongan, lain nanya lenongnya sama gua. Lenong cantel gua berapa duit man waktu gua di makam tuh di kuburan Jawa. Alhamdulillah terkabul dia. Kenal kali sini ganteng gak coy? Di makam saya megang mesin rumput, tapi di sini saya berantem. Nggak ada pak-pakan. Siapa lo? Ah. Aku belum tahu dirimu. Coba kau. Orangnya mah ke anak GBG. Gua kawan lu si Bewok. Iya. Si Bewok Ah, yang dari Kamal, yang sering kebanjiran. Aduh enggak. Oh. Ya. Oh, Papa Ruraminanta. Orang Wianta. Luraminanta. Oh, Ruraminanta. Nama orang lu bilang cepet ya. Gua kapan? Gila nama-nama orang lu panggilan cepet inget kalau kurang. Namanya orang kepleset gimana lu kadut? Siapa tadi namanya? Ah, Lurah apa? Lurah Winata. Hah? Lurah Winata. Hah? Lurah Papa Minata. Oh Minata. Hmm. Gigi lu bikin ompong aja. Wah, baru copok. Wah! Ah, Itu ben hujan-hujan begini sampai ke rumah tangga gua. sampai gua jauh-jauh. Untung lu gak kejeblos di depan rumah tangga gua. Aja main ini di rumah siapa, Cel? Hah? Jalan Gang Kadut. Gang Kadut. Belok kiri. Ini kampung Pondok Kacang. Pondok Kacang. Pondok Are, Pondok Kacang. Kebun pasir. Oh, kebun pasir. Sering gua main di atasan mulu gua. Oh, Lupa sama berarti kebun. kampung. Kebun ada pasirnya. Iya, pasir. Wah, Ah, ngomong-ngomong punya omong. ah, Nggak biasa-biasanya kamu datang ke rumah tangga aku. ah. Arah pakai aku, apa pakai kamu? Ada maksud tujuan apa? Coy? Begini, Dut. Iya. Gua datang jauh-jauh ke rumah tangga lu. Iya. Lu tahu sendiri. Keadaan lu kopi, rokok. Hah? Ah, kosong lu datang ke rumah tangga lu. Siapa? Gua datang ke rumah tangga lu keadaan kopi, rokok, kagak. Bewok. Ah, Gua yang disebut kawan lu. betul? Dari hujan ke hujanan, panas ke panasan, jelek bagusnya kita bareng-bareng. Iya. Dipimpin sama si boneng eneng-eneng. Betul, ya, eneng-eneng. Yang hitam jelek. Ah, Udah ayo. ngomong kagak mau kalah. Borong aja udah borong. Tahu si boneng orangnya. Borongan Dia dah. mah nggak mau kalah, kok ngomong dia mah berhenti cepean. Begini, Wok. Ya. Yang disebut datang ke rumah kawan, gua pakai seripet ngomong. Ah. Jangan diukur dengan materi duniawi. Oh, begitu. Lu datang ke rumah tangga gua, Hah? selagi lu masih punya uang lu bisa, tapi di saat lu kosong lu bisa sampai ke rumah tangga gua. Itu yang disebut pengorbanan luar biasa. Oh, luar biasa. Kalau bagi gua tahu yang lain mah nggak Nah, nyambung iya, kali. betul juga. Ini begini, Wok. Gimana, Bik? Lu kan tahu Hah? kerjaan kita sehari-hari. Ah, Kalau malam bagian Megat, Megat, Perapatan, Perapatan. Kali Baru, Ah, Argadia, ah. kan banyak mobil-mobilan tuh. Mobil. Ini kita bawa karung udah. Iya, Ah, banyak tuh. lu alasan lu tuh yang punyanya lu ajak ngomong tuh mobilannya yang berdua gua karungin. Iya, lembut-lembut. Iya. Lu ngarungin aja. Udah begini. Kenapa, Dut? Maksud gua, Ah, kerjaan gua bukan berdua, berapa? tiga sama ketua kita. Obat tiga sama Bang Bonen. Wok jelek-jelek biarpun namanya jelek-jelek kita yang penting masih ketua, masih punya ketua mending. Iya. Iya. Ah, Karena pala tergantung buntut. betul. Enggak ada buntut tergantung pala. Lah iya. Ya, Hmm. sekarang lu jangan lama lagi di rumah tangga gua. Maksud lu? Apa salahnya kita samper dulu Bang Boneng? Kapan waktu lu? Sebelum kita berangkat keluar. Sekarang. Ayo, gue ikutin dari belakang. Atuh tenang aja Ki, lu mah abang-abang dibayar, gua suruh gua gedebekan licin. Oh, saya ucapin buat Bapak Mandor Samsul. Udah dapat instruksi dari kawan. Bapak Mandor Sarmili juga dari Ketapang hadir. Bapak Rura Winata juga udah hadir di kawasan seni panggung Cantel Group. Saya ucapin sehat, badan panjang umur supaya dikasih rezeki yang dalam saya sebutin semua. Ini maaf Pak, tampang saya walaupun kayak gini, orang susah nebaknya. Diam di dalam bentengan, saya manusia berwatak dua alam. Kalau dari pusar ke atas, separoh ada bantuan penceramah. Kalau dari badan ke kaki, saya perampok. Maka diam di dalam bentengan, dipimpin tadinya sama Bang Kilap. Berhubung Bang Kilap sudah balik ke masyarakat, udah menjadi orang kepercayaan, saya mimpin temen yang namanya si Bewok sama si Kadut. Tapi saya nggak kecil hati. Tenang Mandor Sermili, urusan ini walaupun rintik-rintik hujan saya jalan. Baik, sebelum datang kawan-kawannya, maaf Rurawinata, Boneng mau buka mainan selalu. Ibu-ibu anak mayangan, sayang disayang, turun di sawah atau padi. Ribu-ribu anak mayangan, Rurawinata, sayang disayang, turun di sawah atau padi. Sedang diturun balurang, sedang disayang, ribu dilarang jangan. Kalau jodoh boleh terjadi, jadi inilah dunia, jadi inilah dunia. Rurawinata, matanya jeli apa maunya. Waduh, jangan lagi orang, saya mencak kodok berbunyi. Diam lo, kakek-kakek. Nih Dani mana nih? Bang Dani yang jadi dari Jati Baru, yang tendanya nancep di kawasan ini. Selamat gabung. Wah, emang kalau kita jalan nyamper ke rumah pimpinan, kalau hujan rasanya dingin-dingin, tapi dingin-dingin geli. Kaki gua pada gorengan nih. Wah, nih, dia mah demennya yang begini-begini tempatnya. Coba. Tempat dia mah serem. Iya. Boleh jadi nggak pulang-pulang. Ah. Pulang-pulang ntar Bang Toib, Bang Toib. Yang begini mau udah nggak punya kampung. Ah, orang gimana, tersembunyi. Pak? Binatang buas, ada menyoet, ada menjawab, Bewok. ada kucing, anjing. Yang kayak begini mah udah kenal orang. Ya. Udah. Ah. Lu panggil, keluar lu ntar. Tenang. Ya. Lu mundur. Potongan sini lah. Lu kalau gua jatuh bangunin ya. Suling berbunyi bangsi, sayang. Disayang sedikit berkata-kata. Niup suling bunyinya bangsing. Sayang disayang bangsing ditiup berkata-kata. Tidur miring rasa di samping. Tidur miring ada di samping, ada terbayang di bulu mata. Jali-jali ini lagunya, jali-jali ini lagunya, apa maunya? Drama ada di kali angke. Sayang sayang, ayo bayang saya teliti. Mana Mandor Samsul? Kemana? Nih malam ini Rura ada 3. Kalau hadir semua. Rura Satria, Rura Jabar Nur, Rura Winata yang dari seberang hadir ke Lenong Cantel. Nih, terus tukang kekara membeli daun saga, burung kecier makannya tales. Kalau gue hitungin Rura adanya 3, mau nyawer jawabannya males, becek. Udah, gue mau masuk lagi. Bodoh. Musim hitam ini kecil amat tewok. Ini apa sih yang 3 biji? Wah, beneran lu mah. Gua mah lalagan gua mah. Emang cerita yang kita rasakan kok cuma 3. Yang 1 kongkolan, yang 2 ganjelannya. Udah itu bagian Entar lo kalau bunyi keleci gua betus. Sekalian gua rebus. Iya. Nih, gua kan udah kalah sama Bang Boneng. Itu lu jenggot tuh pernah ngejepit begitu. Sekarang gini lu. Lu udah tua ya? Hah? Lu pada putih. Masih muda aja. Umur gua baru 14. Nih. Ya, terus. Gua udah kalah. Ya. Sekarang gini lu, Dut. Hah? Lu harus berantem kata pelurah. Lu tugasnya berantem. Gua kan udah berantem. Gua wakilnya laporan aja. Nggak bisa berantem. Apa? Nggak bisa laporan. Lah. Lu pengen rumah sakit bun-bunan? Tuh, ini apa ini? Dia tuh jarang nemu ngomong Argentina bocah. Alhamdulillah. Oh. Tuh. Dari pelurah. Terima Dari kasih, Bapak Rura Winata, alhamdulillah. Saya ucapin terima kasih. Tinggal Bang Samsul nih, pemborong nih, gua belum dibagi kemarin gua. Dijanjiin dulu sial. Udah lu ada, tenang lu ada. Udah saya ucapin terima kasih kepada Bapak Rura Winata. Iya, mana Bang Samsul? Ya. Gua mana ya? Ambil rambut dimakan kerak. Beli rambut dikasih kecap. Begitu nyebut Bapak Rura, alhamdulillah munculnya 3 gocap. Tuh, cepeannya belum. Ini gambarnya kayak Tuan Takur, pakai kacamata lagi. Banyak nih penggemar hari ini datang RT Kontet, mana RT Kontet? Kita nggak usah mikirin penonton banyak. Nih. Yang penting sepi tapi isinya pengen Nih nyala. gue yang bingung nih Mandor Sarmili. Itu di Mentah Joso. Mandor Palakuli Kampung Besar. Ada dia mantan. Tapi dia mecen boneng kalau lu main wilayah Teglangus, termasuknya Lemo, Muara, Ketapang, Kebon Kecap, sebut nama Mandor Sarmili. Tuh. Kalau ada rambut di atas tangtung udah disebut kagak mau dateng Mandor. Siapa yang nggak kenal dia? Ya. Ah. Saya masuk dulu, Dor. Ya, sono lu masuk. Tapi rumah pego kita berdua bewok. Dia mah enak, dia kali masih gocap-gocap pego. Tinggal kita bakbuk, bakbuk, bakbuk. Nggak Ya ada. Wajar. Tapi kedengarannya ke duit mah keluar ya sih ya. Ah, ke duit mah, anak kecil kasih duit mau. Udah begini bewok. Ah. Aturan prosedurnya. Ah, ah. Lu kan udah berantem. Betul. Bagian gua kan laporan aja. Nggak bisa laporan. Apaan? Lu pengen rumah sakit embun-embunan. Wasada insani insana. Ayo. Dulu gua lagi tungak tengok mana RT kontet. Nih asal nyebut-nyebut RT kontet nih rasanya mau kecabut pelek motor nih. Hujan, hujan datang lagi. Bakacar bengkak lu. RT Omo. Waduh, alhamdulillah RT Omo, RT Kontet, Bapak Rura Winata, Bapak Rujabar Nur, Rura Satria, Mandor Samili kumpul semua. Pul Jabar Pur, bibir doer makan daun saga, penggawe semua pada kumpul, yang nyawer mah kagak cuman satu Rura Winata. Ini mana ini RT Kontet? Ayo, ribut. Minggir. Gua pengen tahu tenaga perak lu. Ayo, gua liatin. Jatuh, gua lemparin kalau enggak. Oh, kita dulu. Yang penting kita ngeliat buktinya dulu. Ngomongan lo banyak manisnya. Sama. Aku nggak merasa narik. Aku cuma ngebetot. Pak balas nih. Sial. Dah. Iya. Udah tenang bewok. Pak bila si Boni ngeringkuk malam ini. Malam apa Senin? Hah, apa yang lupa nagih mingguan gua? Apa? Batal gua nagih. Kata Pelura berantem 3,5 jam. Kata siapa? Lah itu mah akal-akal lu kali. Bukannya lu apa? Ini luar mana nih? Luar banyak gua di Medin. Kalau berantem basah-basahan. Rasanya beban rasa hatiku. Beban perasaan. Boleh aja lu belum berantem. Deh, Lu main cabe-cabe. Ini Cong. Cong Wok. Capek amat ya. 1 tahun belum main lagi. Ini malam ini si Eri kagak hadir kali ini, Eri Mandor nih. Yang punya Citra Jaya. Bang! Ada apa lu? Ada apa? Selampe, selampe. Gua kacar bengkak lu. Bang! Lu tadi dikasih duit sama siapa? Ayo, siapa yang bagi duit kita? Sama Pak Lurah, apa tadi? Lurah Winata. Lurah Winata. Yang dari Bapak seberang. Lurah Winata kita doain supaya sehat. Heeh. Supaya lebih banyak milik rezekinya. Sehat badannya, panjang umurnya. Nah, supaya bisnisnya menjadi tegak. kepala desa yang terbaik. Nah, dari Lurah Jabarnur, ya. dari Lurah Satria. Betul. Walaupun saya warga Lurah Goim, tetap saya doain warga termasuk ya yang ada di Tegalangus ataupun Lemo. Nah, iya, Bung Boneng. Waduh, alhamdulillah lu kemarin mah pada hari Senin tanggal 12 merobok gua. Iya, untung gua punya akal. Pik 2, pik 1 gua jebol galangannya. Gara-gara pik warga gua turun pada kembung. Atuh abang masih mendingan dijebol. Gua mah kalau model lu mah wok mati nggak jadi persoalan. Lu tuh wok. Berarti nggak sayang sama anak gua nih orang. Yang ganteng, yang cakep ngerobok segini. Pertama gua bikin status. Status warga 0807 kebanjiran. Bapak kepala desa harus hadir secepat mungkin. Gua berhenti adek gua Ustadz Lenong. Pak Lurah hadir ke RT 07. Si Ustadz udah kekerobokan di majelis. Maka alhamdulillah berkat kita ngomong, berkat kita bicara, Lurah kepala desa hadir di RT 08. Maka kita walaupun jadi perampok jangan mentang-mentang kita perampok kagak peduli sama tetangga, jangan. Kalau perlu kita ngerampok, ada warga yang kebanjiran kita kasih uang rampokan. Gitu. Bang. Apa lo? Bang. Hah? Ini begini bang. Kenapa? Ya udah sebenarnya abang cari cerita banyak sih. Sebenarnya saya mah datang juga mau laporan. Mana bini gue lagi penyakitan, penyakitnya jelek, gue takut keleop. Iya orang ke atas. Waduh. Malam ini saya datang ke tempat Bang Boneng. Mau tukar pikiran. Nggak apa-apa. Cara cari duit. Karena duit udah habis. Jalanan pada banjir. Iya. Karena begini, Dut. Karena kita lagi seorang perampok. Walaupun pegawai, walaupun aparat, walaupun pejabat tetap dimusyawarahkan. Sekarang lu datang ke dalam bentengan. Gua kagak punya duit. Sebelum datang ke rumah si Gelap, apa salahnya kita keluar dari bentengan? Kita berangkat keluar, Bang. Cari Iya, uang. iya. Kapan waktu kita Sekarang kita berangkat. Ayo. Ayo. Aduh sayang. Terbang melayang. Jalan pulang. Di mana ada orang kaya? Jatuh di laut tergambar wayang. Buat Bapak Lurah Minata. Aduh layang Pak Lurah Minata. Aduh sayang. Masih jauh, aduh. Masih jauh perapatan. Aduh, Ibu Nani Bapak ini jatuh di kongsi. nyanyi, kami mau nyanyi. Dan sampai Bapak Lurah Winata, selalu siapa bilang ibu nani bapak beli tidak disayang. Bapak Lurah Winata, siapa bilang tidak disayang. Jangan malah terbayang-bayang. Terus. Terus. Hujan apa begini? Ya kalau biar Siapa bilang pembeli tidak disayang? Bapak beli Bu Nani. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam Bu Nani terbayang-bayang. Ibu Nani, Bapak beli. Layang-layang terbang melayang. Bapak beli, Ibu Nani. Terus. Hujan sudah berhenti. Enak kita cari. Jatuh di kaki Bapak beli di gambar wayang. Bapak beli, Ibu Nani. Siapa bilang Ibu Nani tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang Bapak beli? Siang dan malam Bapak beli terbayang-bayang. Banyak hujan. Aku Melayu. Umpama burung payah, kenapa di cabang kayu? Sudah sampai. Tuh. Umpama burung di cabang mau dipindah terlalu tinggi. Ya, Ramdhani sebutannya asli Serang Banten tempat tinggal. Niat si Ramdhani 18 tahun menjadi seorang keamanan. Di rumahnya Bapak Kilap, tokoh masyarakat orang terpandang. Ah, baik ini. Sebelum tengok dia punya pekerjaan Irfan dapat bagaimana mestinya. Ah. Dan siram, jadi nggak ada yang kurang sesuatu. Ah, baik ini hari. Nggak boleh lama di rumah tangganya, tengok dia punya pekerjaan. Berangkat. Kenapa telang-telang aja sang bango sang bango. Kenapa telang-telang aja makanya aye telang-telang aja sang ikan enggak mau nimbul. Makanya aye telang-telang aja sang ikan enggak mau nimbul. Sang ikan sang ikan. Kenapa lu kagak mau nimbul? Sang ikan sang ikan. Kenapa lu kagak mau nimbul? Makanya aye kagak mau nimbul. Sang bango mau makan saya. Makanya aye kagak mau nimbul. Sang ikan makan saya. Sang kodok sang kodok. Kenapa lu seret-seret? Sang kodok sang kodok. Kenapa lu kerak-kerak? Makanya aye kerak-kerak. Sang orang lagi pada ngorok. Makanya aye kerak-kerak. Sang orang lagi pada ngorok. Gua kata panjak PA nggak salah-salahnya. Lagu sang bango. Nggak ditandakin sayang. Ditandakin kayak udah kereta gua. Ya. Bahasa tukang kedang kelera tuh. Tukang kedang sial tuh. Ada lagi. Yang benar. Kata pajak PA nggak salah-salahnya. Ini bayaran kurang goceng ngotot. Nggak ada. Atuh yang bener kalau mau diadain lagi Uki. Gua joget kayak belatung nangka. Nggak ada. Ada lagi. Atuh yang bener. Sang Udah. Pajak PA nggak salah-salahnya tuh. Kayak topeng monyet gua. Emang begitu Pak, Bu. Iya. Panjak masal kopinya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Ya gue lah. Ukir jada. Kaget gua. Ah. Lu berisik lah. Panjak mah begitu Pak, Bu. Asal ngopinya cukup, ngerokoknya cukup, kerjanya kompak. Ya, percis kayak tukang kendang tuh. Bayaran kurang goceng, ngotot tuh tukang kendang tuh. Ada. Gara-gara tukang kendang gua diseksa. Berangkat jam 6 bareng sama gua mau ke Alar, nggak tahu banjir. Itu tukang kendang sial tuh. Hah? Berangkat jam 6 bareng sama gua mau berangkat ke Alar, nggak taunya banjir. Siapa? Apanya? Hah? Ini gua ngomongin masalah kemarin, Uki. Gua lagi gedek sama lo. Apanya? Tanggal 16 panjang 5 juta lo. Mal batal bisa kebanjiran. Orang pikirin anak buah kebanjiran. Jangan dibahas, Uki. Itu mah musibah, Uki. Ih, siapa yang mau lu banjir? Makanya besok-besok jangan banjirin nentong lah. Panjang 5 juta keberak-berakan. Ya begitulah. Kalau main kita musim hujan, Ki, kita kudu ngerti, kudu tahu suasana. Iya, kudu nauin, jangan lu mah pengen tahu bayaran gede-gede aja. Percis kayak si Ucok. Ini tinggal berapa nih? Apanya? Ini panggilan ini. Apanya? Kerobokin mulu tiap minggu. Dia mau si Sabin kali. Mau bubut pinggir kali takut kebanjiran doang tuh rumahnya ngambil lagi 5 juta ah gitu. Si Uki sih juga ngebuka kartu gua itu. Malu toreki. Gua main hari ini ditongkrongin sama Bapak Lurah Minata. Lurah? Iya, ada Bapak Lurah Minata. Bilang rokoknya Samsung gitu tuh. Rokoknya Samsung. Iya. Gua tukang kendang. Jangan-jangan si Pak Lurah. Mertua kita ya. Pandangnya males lah. Kemudian ada PRT Kontet no. RT Kontet? Ada kumpul semua sini Maki. Iya. Ya ada Bang Dayat no. Bang Dayat ada, Bang Dayat. Ada. Ada kali goceng mah. Kopi belum bayar itu. Gak ada si Uki sih. Ini ngomong-ngomong gue mau ucapin dulu nih buat warga sini Ki. Makan mie pedas, ya. Cabe, makan mie cabe melulu. Kenapa? Makan mie. Kayak si Itai. Kirain ijo-ijo kata dia sayuran nggak tahu cabe. Kata dia. Geblek kayak matanya. Dulu makan salah, makan salah. Makan salah? Iya. Gilokan Uki. Emang belum dah. Atau udah dari tadi. Oh, dari tadi. Uki si geblek tuh. Oh, makan salah gitu. Udah diam dulu nih. Hah? Mau pidato dulu nih. Selamat malam buat kampung warga kampung apa ini? Kampung banjir. Kampung Banjir. Apa? Banjir. Apanya banjir? Itu lapangan tempat. Ini kampung apa Uki? Oh, kebun pasir. Uki ini sial bener. Kebun pasir. Iya. Oh, kebun loceng. Kebun pasir, kebun loceng. Ini banyak amat kampung nih. Atau yang benar Uki. Kampung Lemo Lemo apa kebun loceng? Kampung Alar lah. Iya. Banjir. Uki sih dibahas lagi. Udah gua mikirin tukang piston sama tukang keromong. Si Alim yang menang pajak kono. Iya Alim. Iya. Pajak 3 juta. Pusing. Iya pusing udah. Kami ucapkan selamat malam ya, buat warga Kebon Loceng. Iya. Tegalangus atau Kebon Loceng? Ini Tegalangus, Kebon Loceng nih. Ini? Iya. Kebon Loceng Tegalangus. No, kebun pasir no. Oh, no, kebun pasir iya. Depan. Ya, buat warga Kebon Pasir, Kebon Loceng. Bagaimana gua oke? Ah, bingung kampung nih. Gara-gara kali. Acak-acak aja nih. Lu ngambil pacar di mana emang? Gua mendengetinnya kali ya. Nggak taunya gua mau ke kelor-kelor sono. Mau ke rumah RT Omo gua Uki tadinya. Mau minta panjer sama RT Omo, RT Omonya pergi. Aduh. Udah pusing udah. Kami ucapkan selamat malam buat warga kampung Kebon Loceng. Ya, lain kalau orang Inggris bilang mengucapkan good morning and gentlemen. Jadi anak sakit kuning obatnya kantong semen. Ya oke, baik kagak modar tuh anak Ki. Bilangin tuh anak-anak tanggal 20 Februari. Ya. Iya. Main. Bilangin. Iya main. Main di mana Ki? Masjid Trawe. Itu iya itu mah budak. Iya. Gua nggak bilangin. Iya. Iya, masih mau manjak aja lu. Kali gua mau bilangin doang main tanggal Tua-tua 20 masih April. manjak aja tuh. April. Manjak meki matinya dibakar. Ih, enggak gua enggak dibakar. Enggak percaya apalagi tukang kendang. Matinya dibakar. Enggak, gua enggak dibakar. Beda sama gua mah bujang. Gua mah matinya beda gua mah. Danyutin. Dipepes, torek. Ih, embung gua pepes aja. Ya udah. Ya, salam jumpa sama saya. Biduan dipepes tuh. Apanya? Biduan dipepes matinya. Biduan dipepes. Iya, Iya emang. ngambil duit orang melulu di Iya. panggung. Duit aki-aki udah mau mampus diambil juga. Udah bengek mesti diambil juga. Iya, kayak begini nih. Mana blok-blok turun. Ih, No, parahin no. mana? Bang saya dulu. Ya, aduh. Oke, gue diem dulu, gue mau kenalan sama orang sini. Ya, salam jumpa sama saya. Penfil Hermansyah Radio Republik Indonesia. Jabatan gue di sini, Ki, kerja ngebujang, Ki. Sama wakilap. Ki, gue kerja di sini ngebujang sama wakilap. Oke. Gua Apa? ngomong sama lu. Katanya gue suruh diem. Aduh, tapi gue lagi ngobrol. Gue ngobrol sama si Sandi ya, si Sandi melenguk kayak. Kopi. Mana dia? Hah? Udah kan tadi Belum. sama rokoknya. Emang belum? Kata sama iya aja. Bapak Bari kemana ya? Aduh, Jangan bang, jangan dijasain. kamu kenapa Uki? Jangan dijasain. Lihat belakang aja ini. Aduh, ada RT Peri kemana ya RT Peri ya? Nongol-nongol. Aduh. Gua kerja di sini bukan sendiri, Ki. Berdua sama adik. Adik kecil gak bandel, Ki. Masya Allah. Disuruh sekolah angguran makanin kapur. Punya adik. Disuruh ngaji angguran nyolongin sendal orang. Masa sial. Kemana kali itu si Pelak? Pelak! Pelak! Main di belakang mulu tuh. Nemenin si Uki. Uki! Pelak! Gegeroan mulu. Apa? Gua manggil si Pelek yang keluar dia nih. Nih. Gua tukang kopi. Wah. Tukang kopi Lu dong. gua apa? Tukang kopi ngeluarin begituan. Ih, anak masa sial tuh. Pelek! Pelek! Kemana si Pelek itu? Main di belakang aja tuh si Pelek tuh. Pelek! Sini keluar ada Bapak Lurah Winata nih sama RT Kontet. Pelek! Pelek! Dadah, udah biarin gue mau angkat berat. Dadah nih anak nih. Siapa itu? Adek gini. Andan. Ya anda. Yuk, Uki si bahasa sial tuh. Adek tuh Ki tuh. Dipanggil jentrak-jentrik aja kayak udang diangkat di bubu. Ki. Sore. Gua mau dijepret. Salah mau jepret no si Aji no. No si Sandi no yang ngambilin DP ayah. Waduh. Ih. Waduh. Tukang pandu. Waduh. Ih. Tukang panggul dia, Ih. supir dia. Pasang panggung dia, Si Uki sih janji bukain semua Uki. Malu gua sama Bapak Lurah Uki. ngelawak dia. Habis sama dia bayarnya. Uki, udah janji bukain Uki itu mah. Ih, maluin gua tuh. Kena gula kayaknya anak. Nah diam dulu nih, gua lagi kedakain nih sama dia nih. Tuh, Ibu Nani tuh. Yang dari Kedaung. Ibu Nani, Iya, bini gua itu mah. iya. Tuh, Oke. Tuh Ibu Nani tuh. Ih, ketemu nyebur tuh. Ketemu ngejedok no dari Ibu Nani apa Bu apa? Iya. Hah? Bu apa? Ibu gua lu buat apa? Bu Neni dari Neni. Kedaung. Iya. Tuh. Di Sini mah banyak saudara gua. Dari mana? Gua dari Kedaung. Cianjur. Cianjur. Iya. Oh, amat. Oh, bener lu. Tanya orang itu. Lu dari Cianjur, Bu. Bu. Kedaung, Uki. Si Uki si Cianjur. Kampung Cianjur dari Iya. Kedaung. Banjir, sono mah banjir. Udah dari Kedaung dan tinggal RT Omo belum nih, Ki. RT Omo, saudara gua dia mah, Ki. Ya pimpinan Jaki. Tuh, RT Omo. Enak aja gua ngeliat lu. Bapak Meli ada no di depan. Iya. Bapak Lurah juga ada tuh. Iya. Gua enak aja ngeliat lu. Dipanggil jendrak-jendrik kayak udang diangkat di bubu. Kalau dibilangin matanya ketap-ketip kayak radio batu baterainya habis. Lu dari mana? Habis dari belakang. Ngapain di belakang? Main Smackdown. Main Smackdown. Iya. Gua kata anak kecil PA kagak ada salah-salahnya tuh. Banyak yang terjadi pelek lantaran main Smackdown. Begitu. Iya, apalagi lu main narkoba juga kagak boleh. Ih, tahu lu narkoba? Tahu. Apa narkoba? Tarik kalau bapak. Tarik ke bapak. Si Torek. Tuh, bapak beli tuh. Tuh, bapak beli. Ki, gendangin Ki. Siapa itu? Siapa? Hatiku gembira, tiada terkira, ku hiduplah hai ibu, duit aku sayang, oh sayang. Udah. Dapat ceban doang gua sial. Berapa ini? Apanya? Ini berapa? Udah pegang buat lu. Enggak lah, gua mah nggak mau lah. Gak mau. Nih, nih. Iya, sini. Gua mau kali tuh. Gua mau nggak mau, gua mau. Itu udah gua kasih. Nggak, gua mau nggak percaya sama lu. Ini kan gua dapet tadi. Mana? Itu gua 30. Itu bagaimana maksudnya? Ha doang duit gua diambil semua. Cok. Masa sial kalau masih Uki. Iya. Oke. Nah, Ada lagi nih. Itu dari Bunda, ya. Iya. Dari Bapak RT Omo, punya Kedaung. Atau gua capek yang lain pada goceng gua 1000 Ki. Ibu. Ini kagak salah Bunda. RT Omo, ini siapa gimana? Nyebrang kurang, nyebrang. Lu dapat berapa pelek? 20.000. 20.000. Nyebrang kurang. RT Omo. Lagi oke lanjutin, gua mau balas dendam. Ih, terima kasih, Bu. Terima kasih, Bu. Duit mah pinter tuh. Percis kayak si Uki. Ih, gua mah enggak yang-yang. 6.000. Nyebrang eretan 3.000. Tinggal 3.000. Beli bensin kurang. Berto, saya bagaimana ini? Saya ke situ. Bangsa sial nih emang nih anak nih. Duit mah perabot. Udah tetap alhamdulillah. Biar segini saya ucapkan alhamdulillah, wa syukurillah. Kalau ada tambahin lagi lah. Iya. Iya kalau ada. Iya. Kalau nggak ada jangan. Makanya. Iya, mumpung ada Bapak Lurah Minata. Iya. Belum ditambahin gua. Gede apa nih? Nenang pernah 2 bulan terbangkak. 6.000 non dapatnya. Yang diambil buat nyebrang, udah diambil sama si Uki tadi. Pernah 2 bulan terbangkak begini. Ada yang mau makan dulu. Mampus tuh. Makan ketelan tuh. Uki, dan diem, Ki. Ada anak majikan gua. Ki, dan diem, Ki. Dan berisik. Hah? Matanya menyala. Rambutnya merah, kayak orang alar. Non, udah bangun. Mau Imlek nih baju merah. Cici Siti. Iya, sebut-sebut. Nyanyi, nyanyi. Semakin menyala. Nyanyi, nyanyi no ada bunda, ada bunda. Kalau enggak lagu ini, jangan tunggu lama-lama nanti lama. Ya, apa pembeniran mulut gua? Ya, aduh. Joget. Aduh, encok pinggang gue ini. Woi, lo ngambil duit aja. Kayak suara kodok. Thank Alhamdulillah. Tadi 6.000 ini 7.000. 7.000 ditambah 6.000 jadi banyak. Gua kantongin. Alhamdulillah. Nah, ada Bang Nanda yang punya kado. Nah, yang punya Kembang Jaya. Iya. Iya, Bang Nanda Siregar. Ki, Bang Ki. Ada Bang Nanda. Terima kasih Bang Nanda. Bang Nanda. Panjer. Yang punya Kembang Jaya. Panjer, panjer tuh. Panjer tuh jangan lupa. Tanggal 20 April. Tuh, terima kasih. Iya, Dari terima Bunda. kasih. Buat Iya. Bunda. Bunda apa? Atau lu tadi diambil duitnya doang, Bunda apa, Bunda apa? Ih. Tanya no sama PRT Omo, Bunda apa gitu. RT, Bunda apa? Sama Dek Depi. Udah, Udah, Udah habis. udah non. udah. Ya, udah. Kalau kaget makan nambah, belaknya. Suruh siapa berhenti? Apabila engkau bercinta dengan seorang darah, dengan bercinta dengan seorang darah, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama lama. Nggak enak, diam. Enakin non. Lagu itu kayak bini saya nyanyiin itu aja di tiap di sumur. Nggak ada jasa tuh. Gara-gara lagu begituan bini saya nyanyiin dulu. Maksudnya apa saya dibelakangin? No, saya enek no ngeliat si pelek. Ngadep ke saya. No, si peleknya ngadep ke sono kayak enek saya. Yang enak itu saya, lihat situ. Biasanya non. Dari tadi joget-joget, enak megang duit. Sini saya yang pegang duitnya. Mulutnya kayak kacang garing. Iya emang. Mulutnya bener. Enak bener ya. Maksudnya Pakai tahu, joget-joget. Apa itu jengkol? Itu tadi makan kan? Enak aja saya dibilang doyan jengkol. Tadi nambah. Enggak, ada. Kapan lihatnya? Kapan dia lu ngeliat Tadi, makan tadi. jengkol? Enggak ada. Yuk, Aduh. Jago. Biasa saya lebih suka masakan Jepang. Jepang. Iya. Yang serba mentah. Siput. Ya. Makan di Ronggoloe. Apa itu keluwe? Itu dulu tanya Pak Lurah, Bapak Lurah, Ronggoloe apa Bapak Lurah? Jatah. Iya enggak? Ketawa jadi Maya. Iya emang. Jangan ngomelin saya kan anak orang. Saya di sini itu ngegaji mamang, Iya. bayar mamang. Iya. Gak usah dibayar sama tuan rumah. Iya emang juga. Mana tuan rumahnya? Itu. Saya majikan di sini. No, no, Bapak Samsul Bahri. Apal orangnya mah Bapak Samsul Bahri. Siapa Bapak Samsul Bahri? Itu yang orang apa ini? Namanya kampung apa? Kampung Kebon Roseng. Kebong Roceng. Kan saya di sini yang majikan. No. Udah non. Kenapa ngeliat-ngeliat saya? Non. Demen sama saya? Jangan diomelin non dia mah anak orang. Kesmek juga kakinya. Enak aja lihat, luarnya aja mulus apalagi dalamnya. Lu lihat kakinya tuh putih, pantatnya hitam. Emang pernah ngeliat pantat saya gitu? Pernah. Lagi mati lampu. Saya, iya. Saya masuk ke kamar mandi. Terus? Nganterin anduk. Terus Non lagi begini aja nih. Kata saya itu sih, Dia emang nggak hitam pantatnya. itu sih Siti, kata saya gitu. Ya Allah. Siti mana? Nah, itu orang Bangkalan. Jangan tawa. Siapa yang ketawa? Lagi siapa yang namanya Siti? No, teman saya. Enak aja nama saya bagus-bagus dibilang Siti. Emang siapa non namanya? Ayo. Kenalin si Asi. Siapa si Ani? Asi. Si Asi mana lu? Ngobak. Ih, si Torek kenalin nama saya. Enggak mau. Kenalin dulu dong. Enggak mau, saya enggak suka nyentuh orang miskin. Ih, belagu dah. Makanya di balik. Saya enggak suka berteman sama orang susah kayak kalian. Ya, kalau nggak ada saya emang nggak ada yang bantuin. Bantuin apa? Itu ngangkutin pakaian, hujan-hujanan. Ih, genteng bocor tapi yang benerin. Siapa yang benerin? Si Dodo. Dodo mana? Ngaco. Iya, bener kan? Apa-apaan ngomong kayak gitu. Jangan tawa. Senyum. Gak mungkin si Uki mah. Orang aja pada suka sama senyum saya. Ih, siapa yang mau suka sama dia? Oke, lu demen Ki sama dia, Ki. Ini sama dia. Dia apalagi gua. Ki. Ntar dulu. Ah. Ki, ketawanya udah dianya yang mau. Maluin. Nggak tahu kalau saya itu jadi rebutan di kampung saya. Ya bener, Non. Iya, pada antri, tahu nggak? Orang buta kali ya ngeliatinnya. Iya. Apa yang dibanggakan gitu? Bingung saya. Lihat dong. Apa karena ngeliat rambutnya merah? Mang, Ya. Mang. Oh iya saya tahu kalau Iya. anak majikan Mamang jadi rebutan di situ, Iya benar. bener. Iya. Itu tukang apa lupa pulang sih? Iya bener. 2 minggu di situ aja tukang. Bengkelon, Makanya, bengkelon. Kan saya panggilin pos saya. Diomelin dia 2 kali, mau? Samanya itu mah. Kakinya gesrek. Bener tuh. Iya. Wah. Kata saya ondel-ondel kelihatan. Maaf ya Non. Emang ada saya mah rada begitu. Pok, mau dikatain. Eh, sedang ngejasa nih. Apa itu ondel-ondel? Apa ondel-ondel? Dia nggak tahu. Oh hari ini dia itu tadi jogetnya biasanya nggak megang-megang saya. Ini megang-megang pinggang saya nyari kesempatan dia tuh Pok. Kenapa lu megang? Jadi begini Non. Hidup itu harus banyak hiburan. Sebab kalau nggak banyak hiburan ngelamun nanti sakit. Yang nggak harus dipegang-pegang juga kali. Itu kan hiburan Non. Lu dipegang apanya? Ini pantatnya sama dia. Itu kan berlebihan. Lu doyan sama pantat dia. Emang kenapa? Ya. Benar lu. Gak mungkin. Apa ketawa? Omelin Pok, gantian Pok. Kan yang suka di itu ya. Gimana? Rumah kawin. Di rumah kawin yang lagam pempek aja ini gini. Pempek mau mampus di lagak terus sama dia nih. Ih, ngeliat-ngeliatin. Demen ya sama gue ya? Kenapa? Geli kenapa? Kaki gue bening-bening. Pok keluar dia juga nyisirin dulu. Ah, nggak sempet gue. Ini empok Keluar ya gue habis tidur. Satu lagi ada yang anak. Ah, lu ada panggil. Empok jelember amat ini. Ya Allah. Gue habis tidur. Pada kusut. Lenong nggak main-main kusut. Ih. Nyisirin apa dulu barang yang kuning kekuningan ini. Itu giginya. Itu apa namanya nih yang di kepala? Jidat ganong. Ini keturunan nggak bagus nih Pak RT nih kalau begini nih. Punya bini begini keturunan nggak bagus. Hokinya bagus tau nggak? Kata siapa? Kata orang. Kata orang tua dulu, orang kalau yang rambutnya kuning jidatnya genong, itu buat keturunan nggak bagus. Apa namanya? Ngeloncong. Ya bener, ih nggak percaya. Eh, lu di sini udah nyapu belum? Udah beres. Udah ngerjain apa aja? Saya piring yang mobil yang 2, yang pilek, yang camper udah saya cuci-cuciin. Ya kamar mandi udah diisiin belum lu? Udah. Udah. No banjir belakang. Tuh. Kebanjiran jadinya kita. Iya. Plafon yang bocor udah saya bener-benerin. Pakai apa? Apa saya naik ke plafon? Ke atas. Iya saya ke atas. Terus pagar besinya pada patah. Iya. Saya yang ngelasin. Emang saya bayar? Enggak minta bayaran, saya mah senang. Saya mah ada masa apa kali. Yang penting saya mau ngelihat dia mandi ya udah bersyukur. Emang iya? Iya. Lu sering ngintipin dia emang? Enggak sih, met doang. Emang nggak tahu saya mau mandi susu. Bener kenapa? Mandi susu. Mandi susu. Susu apa? Susu putih. Yang Semprek kali, semprek ya. Tuh. Wah. Wah. Baru bangun, Wak. Ampura, Wak. Salim, Salim. Lu ngajarin apa sama anak gua? Apa? Hmm? Tuh. Tadi siapa makan pempek? Ini waktu yang rambutnya Ini dia. kuning. Oh, yang bilang sama pempek siapa? Ini tuh Tuh ini dia. yang rambutnya kuning. Pempek Palembang. Oh, bukan. Pempek sewaan. Oh, jangan sembarangan. Iya, Wak, itu kuning. Anak gua dari TK lulus sampai SSS. Biasa aja. Apa, Pak? Enggak tahu dah. Tinggal satu lagi enggak kebayar. Kumis mah ablang amat, Wak, kayak hordeng aja. Veteran. Ya, percaya kirain ini Akong Abdurrahman saya pas keluar. Iya, Abdurrahman Pendengkong. Ah. Ah, ini veteran Baba dulu pejuang tahun 45. Cuman orang-orang ditembakin babang ngumpet. Oh, Bapak selamat ya? Iya. Tuh. Anak-anakku. Iya. Waktu ku kecil. Dor-dor Nggak tahu nyempil-jempil. Apa itu, Pak? Nggak tahu. Apa yang nyempil, Pak? Kata gua mau pensil. Iya. Nggak tahu mah tutup pensil. Jangan nanya begitu. Jangan nanya begitu, no. Baba teringat 40 tahun yang lalu. Waktu mama lu masih ada. Bukan begitu. Iya, Lu benar. jangan iya. Iya, wah benar. Emang kenapa gua kayak golek semar, jogetnya jalannya begitu. Jadah amat, wah. Aduh. Tuh, Pak. Pak, tuh, Pak. Tuh, Pak. Tuh. Tuh, Pak. Dari Kedaung. Tuh. Terima kasih. Tuh. 300 tuh. Ya. 300 saya mau tahunya tuh, Wak. Belum dihitung. Dapat berapa, Pak? 300.000 itu? Enggak. Cuman 400. Men kurang menjual motor. Bapak buat nong aja sih duitnya. Pak, no, Pak. No, Pak. Ada lagi, Pak. No. Mana? No. Oh, ada iya, lagi, Pak. Ibu Nani. Ibu Nani. Ibu Iya. Nani. Iya. Itu masih dulunya Bapak Berem. Oh iya. No, Bapak, no. Waduh, ini mah beningan kayaknya. Alhamdulillah ini dari luar. Seger Bapak gua. 300 sama gocap lumayan. Iya, kita ucapin alhamdulillahirabbil alamin. Alamin. Alamin, Mbak. Tarmin orang mana? Oh, Tukang no, promo. tukang ngebenerin desa. Mana anak gua yang lelaki? Yang lelaki. Elak. Osop. Bapak dulu nong bekas pejuang. Iya, Pak. Berapa tahun Bapak berjuang? Kenapa? Lu anak gua ntar kecengklong. Kecengklak. Bangun, bangun. Lu rambut suruh dicukur, nggak mau dicukur ini anak. Kebanyakan ngelamun nih anak nih, biar pagi mana kan nih. Mainnya kagak, main di pinggir kali aja. Aduh, ampun dah. Ini nggak dagang kilo. Enggak, libur. Lu jangan ngajarin anak gua yang nggak bener. Nanti dia kesana kemari yang bahaya gua. Saya emang ngajarin yang mana kayak bener, Wak. Yang itu tuh yang kuning saya emang ngajarin, Nong. Ngaji yang pinter. Betul. Ngaji yang pinter, sekolah yang pinter. Betul. Udah pinter jadi jablay. Udah buset. Belenang. Tempat jablay kurang, Wak. TKC mungkin digusurin aja, Wak. Anak gua dulu pernah nyanyi di TK. Ini. Iya. Yang mana, Wak? Ini. Yang pirang. Pakai baju merah. Nyanyi TK. Lihat kebunku, ku jual semua. Aku habis, Wak, dijual semua. Kontrak. Jangan dah. Nyanyi lihat kebunku, ku jual semua. Emang Nong dulu nyanyinya kayak gitu, Pak? Iya, waktu lu nggak inget apa-apa. Enggak. Obatnya kuku Bima. TL tahu. Kuku Bima TL. Usup. Baba sayang sama Usup, anak lelaki. Ada lu wanita semua. Coba bagaimana ke depannya Usup biar bisa menjadi orang. Jadi begini, Pak. Ya. Yang namanya Usup sekolah kan lagi libur. Iya. Pengennya sih Usup pengen jalan-jalan ke hutan, pengen berburu. Jalan-jalan? Iya. Jalan-jalan jangan ke hutan. Mana, Pak? Jalan ke mall. Kalau ke mall mah udah biasa. Oh. Di keamanan mana. Ada siapa itu kedebekan aja? Ada tamu, Pak. Oh, lam. Waduh, cakep ini. Ada. Iya. Kasih dia masuk. Tang. Tang, masuk. Mari. Lu kata gua juga gendang aja. Lu lama amat kemari. Anak. Kata gua juga gendang aja lu. Gendang nggak habis saya jualin majikan. Iya. Waduh, ampun ya anak nggak ada panggilan gendang dijual. Habis udah musim banjir. Ini anak gua. Iya. Ah, iya. Pensil. Iya. Lu sehat lu. Ini nggak ngejaring enggak? Oh, kemarin mah udah stadium 4. Sakit apa itu majikan? Nggak tahu, habis 6 botol sih dia. Udah, Tel. Mari. Mana tadi anak gua? Lu kalau mau jalan jangan ke hutan. Ke Jakarta Melar. Jakarta Melar apa majikan? Iya. Iya emang fair. Di Jakarta Fair itu banyak pemandangan. Iya, kenapa mau jalan ke hutan? Oh. Lu katanya di pom bensin aja. Majikan, mendingan aja ke Shangri-La. Ini dia. Dada. Mendingan Den berangkat mah ke Alar. Iya. Mumpung lagi banjir, Jangan. bawa jaring. Ini anak gua. Iya, Pak. Waduh, wah, wah. Tapi kegocapan menggesit jalannya tadi. Ada jasa. Kata gua kayak golek. Ih. Anak gua paling gua sayang. Iya, majikan. Lelaki gandarasi penerus. Tuh, iya benar. Generasi. Gandarasi. Generasi, wah. Aduh, Gandam aduh. Iya. Bener. Iya. Lu anter anak gua ke hutan. Ke hutan, Wak. Dapat burung-burung lu ambil. Burung. Iya, dapat beruk lu ambil. Bagaimana kalau beruknya kayak muka dia, Wak? Iya. Tai, Iya, majikan. kawal anak gua. Siap. Itu Coba udah tugas ambil saya. senjata. Mana senjatanya? Ambil pentil, ambil. Ambil dulu dah. Di hutan banyak harimau. Mari. Jampein majikan. Enggak, gua mau isi. Ini pelurunya ada 4. Gua isi yang pertama ya. Tekokak. Tekokak mau makanan dingin. Ngisi peluru torek. Tekokak. Jadi 4 pelurunya. Lu pakai nembak. Ya. Kalau binatang buas, lu tembak dari jauh. Iya. Ya. Jangan, takut lu kemakan. Pokoknya kalau dari Lu jauh. anter ya, Tay. Dari jauh lihat-lihat dulu. Ikut ya, Nong. Hati-hati di jalan. Ya. Waduh. Saya berangkat dulu ya, Wak ya. Ayo, ikut. Ayo, Nek. Berangkat dulu ya, Mang ya. Teng, kita berangkat yuk. Ikut aja Salma, nama lu. Ini ikut gue ini majikan. Gua si Salma nama lu. Siapa lu? Gua lupa. Udah kelamaan nggak nyampur-nyampur. Ini anak ini majikan. Iya. Iya, udah anak jadi janda ini berdua. Nggak apa-apa, biarin. Majikan kalau gitu saya izin. Iya. Saya kawal. Lu nang diem aja lagi lu. Udah berangkat. Ya, saya izin majikan. Iya. Anak semata wayang kalau niat nggak diturutin berarti takut dia gila. Baik tunggu sampai dia pulang. Lu kalau jalan, wok kudu hati-hati. Untung bukan pakai kereta, kalau pakai kereta badan lu hancur. Betul. Maka kita walaupun santai yang penting rapi daripada kita terburu-buru akhirnya kita musibah. Itu. Maka ini kalau gua pikir-pikir udah sampai ke rumah Bang Kilap. Oh ini Bang, rumahnya Karena Bang. waktu menjadi termasuk pimpinan kita, gua wakilnya. Berampok di orang-orang kampung ini pasti hasilnya dibakal usaha pribadi. Waduh, ini yang bahaya. Maka sekarang gua pesan sama lu. Temuin si Kilap, ajak bicara, andai kata dia mengingkar ataupun melenceng, gue yang ngadepin. Ayo. Assalamualaikum lo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sok tahu lu, datang-datang anaknya aja. Waduh. Selamat datang, Nona cantik. Abang, kok dia nggak salaman? Coba, lu kasih tahu nama lu. Tapi pakai salaman. Deket juga. Ini kalau ngomong gini kita semangat ini Bang, nyari duit Bang. Rasanya gua kalau ketemu sama cewek kayak gini disamber petir 3 kali nggak bakalan gua mati. Karena kecantikan dia yang mantak gua kuat. Bewok, lu kasih tahu ini siapa? Andai kata ini betul anak Bang Kilap, tanya Bang Kilap ada nggak di rumah? Lu jangan sendakap aja, Wok. Iya. Oh, namanya, oh berarti namanya si Oh iya. Pada dua lagi. Neng, Kenapa? betul si Neng anak Bang Kilap? Iya betul. Bang Kilap ada? Ada. Emang ada apa? Sombong amat orang. Cewek songong sama cewek. Tambah geremes gua. Ini begini Neng, namanya siapa? Nanya nama siapa? Nama, nanya si Neng. Ayu. Ayu, yang ini? Wulan. Oh, yang kayak pentil kecapi. Jangan tawa. Siapa yang suruh ketawa di rumah saya? Bahagia rasa hibah ketemu dengan wanita yang cantik bagaikan bidadari dari India. Bapak panggil ada sahabatnya datang ke sini. Panggil noh, Wulan. Bapak. Laila. Bahasa babanya sedap. Ambil kekep hujan gerimis udah cakep orangnya senyumnya manis. Laila. Udah datang belum bapak saya? Udah dipanggil apa belum? Belum dipanggil. Lah, Panggil saya. Panggil dulu dong. Aku tunggu di luar. Laila. Bapak. Laila rokok mana kopi mana? Bapak ada tamu, Mbak. Laila rokok mana kopi mana? Beli. Beli. Ada siapa dong? Ada teman Bapak. Laila. Orangnya jelek-jelek, Mbak. Cepet. Ini. Oh, masih hidup aja. Kata gue udah 40. Bang. Ini tongkat zaman perjuangan. Assalamualaikum Bang Kilap. Waalaikumsalam. Saya atas nama Boneng, Oh. wakil dari Bang Kilap. Utang kopi gitu. Ya. Kopi. Bagus. Karena kalau seorang pimpinan wakil datang ngajak anak buahnya utang pinjam buat ngempanin tetamu itu wajar. Kopinya kopi apa? Kapal api. Kalau saya Ini kapal lo lama bulan ketemu hari baru ke rumah gua lagi. Ini Bang, jangan gusar kedatangan saya jauh dari dalam bentengan sampai ke rumah Abang. Nggak lain, nggak bukan yang saya ucapin cuman hanya Abang termasuk wakil sama pimpinan sama saya. Iya. Ini begini Bang, semenjak Abang tinggalin di dalam bentengan, Abang balik ke masyarakat dipercaya sama orang kampung. Ah. Saya merampok nggak pernah berhasil, gagal terus tanpa didukung sama Bang Kilap yang orangnya jago sakti mandraguna. Jadi lu datang ke rumah gua mau ngajak lagi? Ngajak ngerampok lagi Bang. Mendingan lu pada sadar. Pada sadar. Saya kurang bagaimana sadar Bang. Saya baca Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Paling dasar dah pinter. Tapi kalau umpamanya saya disuruh sadar, malaikat paling benci ngeliat muka saya Bang. Oh iya. Jangan lagi rekenannya saya dipasukin ke dalam surga. Di neraka saya nggak bakalan dipasukin karena saya manusia berwatak iblis. Begini Neng. Kenapa Bang? Anak gua udah banyak. Iya. Gua rasa nggak perlu lagi mimpin lu. Udah lu aja di bentengan. Ini begini Bang. Iya. Dari tadi saya bicara, kalau masalah saya di bentengan memang wajar. Ah. Saya 3 harimau yang sedang mencari maksa di dalam bentengan. Iya. Tapi tanpa ada dukungan sama Abang. Iya. Saya rasanya repot. Lebih baik Abang lupakan anak, lupakan keluarga, lebih baik Abang ikut ke dalam bentengan. Wah nggak bisa. Anak itu adalah tunjangan buat gua. Betul. Kalau gua tinggal anak gua besok lawan Nusa, Iya. tetap orang tuanya dicari. Abang ingat. Iya. Sebelum punya keluarga, sebelum Abang punya anak, ingat Abang punya saya bertiga. Iya. Tapi setelah Abang balik ke masyarakat, diangkat sama warga, menjadi tokoh masyarakat, Abang lupakan saya. Bagaimana Bang selaku jadi pimpinan? Itu kan dulu. Iya betul. Dulu, jangan diingat lagi Neng. Iya. Kalau gua sih maksudnya kalau emang lu mau pulang ke masyarakat, Iya. lebih baik lu ikut gua. Bang, kalau saya balik ke masyarakat udah pasti saya ditembak mati dengan aparat pihak kepolisian. Tanggung jawab. Bang, kalau masalah hukum sekarang jangan lagi saya merampok. Iya. Begal bunuh rumah dibakar kerjaan saya. Saya maling kambing udah pasti dibakar sama warga, apalagi saya merampok. Begini aja deh, Bang. Iya. Singkat pembicaraan saya. Kalau abang kagak mau balik ke dalam hutan, Iya. uang rampokan di daerah Pandeglang sampai daerah Picung, sampai daerah Seketi, Melimping itu kita rampok orang habis-habisan, uangnya dikemanakan sama abang? Oh, jangan lu tanya, itu masa lalu. Berapa tahun uang namanya? Sekarang kita pegang, besok bisa habis. Betul. Itu jangan lu tanya, lu bukan jawara namanya. Kalau ke situ wajar. Iya. Kalau abang nggak boleh diungkit sama saya, yang Iya. penting kalau nggak boleh diungkit, harta dan rampokan apa salahnya bagi dua sama saya? Buat mengatur anak buah. Abang nggak bakalan saya ganggu. Jangan lagi abang ada yang ganggu. Anak kecil, pejabat siapapun tanggung jawab. Gua setiap pulang kampung ibarat kata berani pegang puntung, berani sama barang. Apalagi model lu boleh gua aja ngajarin. Bang, lu nggak mungkin gertak gua. Gua bukan mental tempe, gua mental baja. Bang, baja antar pun tempe. Iya. Lempengan ini kita udah beradab. Abang mau saya bawa hidup, nggak mau tetap abang saya bawa mati. Oh, kasar bener. Ewok, lu adepin jangan ngelamun Ewok. Kasar bener. Ini duit nih, duit nih. Oh, iya. Nggak bisa. Nggak bisa gua. Iya. Bang Hana, Alwa. Sedang diturut, sedang disayang Bang Hana. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, enak rasanya. Gua bilang, lu pintar gua yang ngajarin. Betul. Gak usah lu paksa gua lagi. Ini begini Bang Kilap. Iya. Jangan sampai di rumah abang ada pertumpahan darah. Iya. Akibat salah satu pimpinan lupa sama anak buahnya. Bang, tahu sendiri. Iya. Abang buat, saya buat. Oh. Abang perampok, saya perampok. Oh. Terus? Sekarang, abang ikut sama saya ke dalam benteng. Bagaimana Bang? Kita bersatu lagi. Layang terbang melayang, sayang disayang, jatuh di kongsi di gambar wayang. Sial. Pulang. Tenang. Yang penting kita ngaduin nasib. Untung kita lacur berarti kita mati di rumah si Kilap. Udah punya duit banyak lupa sama dia punya jurus. Mungkin punya duit, mungkin jadi jurusnya Bang. Mungkin Kalau masalah permainan, semakin dia kaya, ilmu bela diri udah pasti dia siaga terus. Karena takut. Betul. Yang namanya mantan perampok, mantan pimpinan. Ya. Kalau sampai disepelekan dengan orang lain, malu dia menjadi seorang perampok. Sekarang abang yang ada pindah. Tenang. Nih, jangan sampai gua sindik nih si Kilap nih. Pengen tahu. Ini cap kuda isinya 6. Berbahaya yang kayak begini ya. Golok mah masih bisa ditangkis kalau beginian, loncat, pantat, bolong. Bang, abang jangan main-main dengan senjata api. Iya. Kalau umpamanya abang betul mempertahankan urusan ini, abang nggak mau ikut. Bang, udah bang, abang sehat dulu, saya ngelawan dia. Oh, anak yang ngelawan dia. Anak gua. Anak gua lu lawan. Jadi, yang mana yang lu mau pilih? Tiga-tiganya juga boleh. Dut, ada bener. Kagak mau kalah terus disuruh berantem sama dia nih. Ayo. Ayo. Maison, mau di mana maunya Maison? Lu mau lawan dia nggak? Gua mau yang mana kayak yang lebih empuk kayak gua pukulnya. Ayo. Ayo. Ini orangnya kemana? Tadi yang orangnya kuntet. Atau lo kadut dikerjain si bola. Hey, kamu kok di situ? Gua nyari lu di belakang. Di depan dong, jangan main belakang. Kalau berani jangan main belakang, main depan dong. Ayo. Lawan dong, lawan. Bapak moyang lu mampus. Atuh ini belum ada, hampir kena gua lu. Atuh ini anak basantit nyemedok amat. Ada. Aduh. Ayo. Itu anak gua mau bela. Bang Kilap. Ah. Betul-betul abang kagak mau ikut saya. Ya, gua gak bakal ikut lu. Ya. Lu keluarga gua udah banyak. Udah pada dewasa. Pulang. Ya. Oh, tidak bisa. Itu si Boneng. Emang ada apa sih, Pak? Gak tahu. Cuma di jalan besar tiap hari. Pokoknya Ayu mau minta ajarin ngadu kayak Bapak tadi. Ya, nanti tanggal 6. 6 apa, Pak? 6 Februari. Bapak, hah? Ayu mau pulang ke Aussie dulu ya. Ya, hati. Ya, dah. Ayo. Ayo. Tenang. Ini begini, Dut. Sebetulnya kita mundur bukan karena kalah. Gua Gue hitung jaga keselamatan jangan sampai kita ketangkep sama masyarakat. Kalau kita berurusan sama si Kilap, masih kita dianggap maklum. Tapi kalau sama masyarakat, kalau kita udah kecekel, peribahasa pepatah mengatakan lebih baik kita singkel daripada kita kecekel. Waduh. Lu tahu sendiri. Kalau udah kena masyarakat dituangin bensin, dibakar mati. Apalagi kita baju hitam, celana hitam, nyoren golok ada di pinggang bukan bakal pajangan. Setiap keluar udah pasti batang leher nyengkle sama golok kita. Udah pasti ada putus palanya. Masalahnya. Terus? Tinggalin rumah si Kilap. Kita diam di dalam bentengan. Oh, di dalam hutan. Kita berangkat ke hutan. Sekarang bang, ayo bang. Ada saja.